foundations, the design, the materials used, all the way down to the latest details, are few of many things that we focused on when we envisioned the airport residency. As proud innovators of community estates, the airport residency in Old Yundum, a project by Swami India International, offers unique gated community with 3 and 4 bedroom villas and duplexes. Just 5 minutes away from the Banjul International Airport, luxury, convenience, and accessibility are some of the reasons you should consider this great housing opportunity. With a clubhouse, a playground, access roads, and parking facilities available for your dream home or a valuable investment, you will find all you need at Airport Residency here in Old Yundum. Are you a resident of France or its surrounding countries and still wondering how to send your packages to the Gambia? Or your properties got lost or have delay anytime you send them? French Touch is here to solve your problem. French Touch sends all kinds of goods except what cannot be fit in container. They don't only stop at sending, but they also sell goods like fridge, mattresses, good quality carpets, furniture, and many more. Niŋ i naata bulloo jooraŋo la karoo la, wo fanaŋ kendemaa be jee. Simentoo be jee, a daadiimaa niŋ a kendemaa. Ɲinnu maŋ daŋ ali wo dammaŋ fanaŋ na de. I ka motoo kii, aniŋ ka a waafi niŋ daadiimaa fanaŋ na. Ɲiŋ tuma wo tuma i ye sandiroo ke ɲinnu ma, i ka a waafi i ma ko nopal. I maŋ i batandi duni sika la, i ye dookuulaalu soto minnu ye a loŋ ko i soobeyaata baake. I faŋolu le ka i la bakaasoo samba fo i la laa buŋo kono. French Touch fele sabatiriŋ ali ye Kitti Sillah baa le kaŋ, Gunjur Brikama Highway. I se i kaccaaɲooyandi noo niŋ ɲiŋ nombaalu la, ali ka miŋ je screen. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali bee jiya la, m be ali bee bisimila la koteke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi ali naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ, anduŋ a be dendiŋ Gambian fondinkeelu la miŋ ye a loŋ ko i ko a be Jamani bankoo kaŋ ka baama sanji kese jindi tubaaboo ye. M baadiŋolu, What's on Gambia kibaaroo janjaŋ, i ko mental illness is becoming increasingly common among our brothers who came to Europe via the Mediterranean Sea. M baadiŋolu, What's on Gambia, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, wolu le ye ɲiŋ kibaaroo janjaŋ, i ko mental illness, wo lemu saasaa, kuŋ camu camoo miŋ ye a loŋ ko a ka moolu muta. I ko a siyaata n na Gambian fondinkeelu kono kendeke, kendeke, kendeke. Moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka duŋ Europe kono ka tambi niŋ baajiyo la ka duŋ tubaabu duu kono. What's on Gambia, ite le ye ɲiŋ kibaaroo bondi, biriŋ Gambian fondinkee fintita ka tubaaboo neŋ, ka a baa neŋ kendeke, kendeke, kendeke fanaŋ de. Ka baama nendiroo sanji kese jindi a ye, ali be ali hakoo bondi la n ye, please, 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 I'm very sorry. But these are the news we have to show to our Gambian peoples, to be careful and to also do what is right whenever we are out of our country. Ɲiŋ kumaata kendeke, kendeke, kendeke. Nendiroolu miŋ ye a loŋ ko i ka fo, ali be ali hakoo boyindi la n ye, m be video ɲiŋ play la. Nendiroolu le miŋ ye a loŋ ko i semboo warata kendeke, kendeke, kendeke. Bari ali ali hakoo boyindi n ye, m be a play la puru ali si a je ko ɲiŋ ne mu fondinkee ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ maaɲaa siifaa ke. What's on Gambia, ite le ye a yitandi le ko a maŋ tara a faŋ bulu niŋ i naata kuŋo la karoo la. Wo lemu a kuŋo maŋ tara jee, a maŋ tara kendeyaariŋ, i ko mental illness, wo le be a la. One by one. Hey! Polizei auf Straße. Polizei auf Straße. I b'a bɛɛ Arschloch people. Du bist große Arschloch. Wenn du machst das, ich fick deine Mutter jetzt. Ich fick deine Mutter, i b'a bɛɛ. Sag ihm das. Arschloch. Ich fick deine Polizei raus, wenn Polizei kommt. Was du denkst? be Ass Rock la baŋ. Fasuta, i still there yet. Zaka, i be a bee kiso. Fasu Zaki be, Zaka. Zaki still there yet, here Ostraca. I be a bee, I be a bee. Ready for war, I ready for war. They are not finished. That is the Ass Rock pass. I be a bee. Zak! Zak! I be a bee, i ka a fo ɲaadi? Ali maa a loŋ de, wo le be a bee. Wo le be a bee. Ali be a bee ke. One by one, ali bi naa. Ali bi naa. Ali bi naa, ali be a bee ke. Ali bi naa, ali be a bee ke. Ali bi naa, ali be a bee ke. Ich frage mich echt immer, was solche Menschen durch den Kopf geht. Am Tal kommt jemand hoch, hat er gesagt. Weil hier in Schönberg war mal wieder niemand da. Ja, Hauptsache Ausdrücke, die passen, gell? Hauptsache Ausdrücke passen. Watson Gambia, i tentente de, safeeroo ke koteke de, i ko please stay away from drugs and alcohol. I ye yaamaroo dii moolu la anduŋ i ye moolu konotodiyaa ko moolu si jamfa siira maafeŋolu la, muŋ be ko drogoolu aniŋ muŋ be ko alcohol wo lemu doloo ti. Watson Gambia, itelu ye a je le ko ɲiŋ kuwo muŋ ye a loŋ ko a keta teŋ, ɲiŋ fondinkee de, niŋ i ye a je a ye ɲiŋ maaɲaa siifaa ke, drogoo niŋ doloo fanaŋ be a baloo kono le, a maŋ ke kuŋ camu-camoo dammaŋ ti, waranto a si ke noo muŋ miŋ, wo lemu kuŋ camu-camoo ɲiŋ de niŋ i ye a je a soto, drogoo niŋ doloo fanaŋ daa be kuwo ɲiŋ kono le. Ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a balafaa warata kendeke, kendeke, kendeke. Ali ali hakkoo boyindi n ɲe, nendiroolu muŋ ye a loŋ ko i fota video ɲiŋ kono, ali si ali hakkoo boyindi n ɲe kendeke, kendeke, kendeke. Bari kibaaroo de naata, a ɲanta finti la le komi a naata ɲaameŋ. Watson Gambia kibaaroo janjaŋ. I ko mental illness, kuŋ camu-camoo de a be siyaariŋ na fondinkeelu kono kendeke, kendeke, kendeke. Moolu muŋ ye a loŋ ko i dunta tubaabuduu kono ka tambi niŋ baajiyo la ka duŋ Europe kono. Ali comment, ali ye a fo n ɲe muŋ ne mu ali la miiroo ti ɲiŋ kuwo kono. A balafaa warata, a balafaa warata, a balafaa warata. This is all I have for you today. This is Active TV Update.